apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Eye Jamila dan Cantik. Teman-teman, di video kali ini ada sepasang ondel-ondel joget TikTok. Asyik bener dah jogetnya, bikin heboh. Pada penasaran kan? Ya udah nih, lihat aja videonya ya, teman-teman. I got Pokemon, Pokemon.